Koktisalo Tipra Motha Party ni luajimung bai Hajamara hatio khlaijakha kaisa hati kuthum panda. Manjakha TTAADC ni EM Rabindra Debbarma tei Tipra Motha ni kubun ojamarok. Chasalo Borkathal hatini BJP ni luku kuthum panda no bataiwi koktisalo Tipra Motha Party ni luajimung bai Hajamara hatio khlaikha kaisa hati kuthum panda. Manjakha TTAADC ni EM Rabindra Debbarma tei Tipra Motha ni kubun ojamarok. Pandao kok sanani thangwi hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha samani Borkathal kebo khoroksa borokni jaga thaiya hwnwi. Montri okrani o kokno phirokmung rwkha EM Rabindra Debbarma. Abo hai kheno haste haphangni dalbidal samung humungno twiwi kwbangma kok silsamung tisakha EM Rabindra. Bini Rajya Sabhani kono, bini Montri Sabhani kono sodosyo logio twi manya. Ekmatro Bikash no bad khai. Ei mukhyamantri barombar chini Tiprasano lama korori tongo. Miyani boktobyo norok khna khna. Ei Borkathal, ei simna elaka কারোর বাপের সম্পত্তি নয়। আমরা তো কোনোদিন বলি না এটা আমাদের বাপের সম্পত্তি, এই কথা আমরা বলি না। কে আপনাকে বলেছেন বাধা দেওয়ার জন্য? তিপ্রা মথারা তৈরি আছেন। 4 থেকে 5 দিন যাবত এই বিপিন দেববর্মার নেতৃত্বে যেভাবে পুলিশ এসপি থেকে চেনি নাই, যে একটা মহড়া, কিসের মহড়া? এই ধরনের মুখ্যমন্ত্রী তো, বাবারে, মানিক সাহাজি, আপনার আগে, আপনার আগে বলতে প্রায় আপনার 30 বছর আগে আমি বিধানসভার সদস্য ছিলাম। আমরাও তো এক সময়, আমিও তো সরকারের শরিক, একজন বিধায়ক। এইরকম মানে এটা কি মিথ্যাই বলা যায়? আপনি বলুন, 6645 কোটি টাকা যে আপনি যে দিলেন, এই হিসাব কবে, কোথায়? এই যে হিসাবটা, আপনার যে স্যাংশন মেমোটা, রাজ্য সরকার যে রাজ্য জেলা পরিষদকে যে টাকা দিয়েছেন, এই যে মেমোটা আপনি বের করতে পারবেন? তাবুক পর্যন্ত 132 কোটি পেনশনের rang rimaniya, রাজ্য সরকার rang rohorya. প্রত্যেক বছর 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 4.5 বছর, কোনো বছর পানো বাজেট 3 বছর আমাঞ্চল 600 কোটি, 600 কোটি বেতন যদি না, 4.75 কোটি থাকা, 500 কোটি থাকা hwnkhe, tai baki bai tamo khainai? Tamo development khainai? PWD o 1150 kilometer. Bwswk rang ri saiman? 5 কোটি। Ekta lama, Hejamarani tamo Subulsing ni simi Khowai Chomoni jora khainani, oro wngli mane 20 কোটি thango. Ar chwngno sara Tripura ni PWD ni khoros bwswk matro 5 কোটি, abobo ek loge riya. EM Rabindra Debbarma eba char salni luku kuthum pandao hasteni montri okrani kok khnawi abono wngkha srai srai. Phainai salo BJP tei Tipra Mothani bisingo onglainai teibo choba kotor. Phiyaba abohai halok hamyani bisingo phano haphangni ongkhorwi phainani muchungjakya Tipra Motha. Hai hwnwino yaksi surwi mwnwi kha yaksi bodol CPIM. Jamarani simi Somirni kokthum, Chini Khorang.